Nathaniel Debbarma thwimani logi logino bui bwtharnairokno naitukha Sidai Mohanpur naimwthang khorni naimwthangrok. Santosh Debbarma kharwi bini kumuini nogo huijagwi tongwimani manjakha Khumulwng Shiv Shankar kamio. Naimwthangrok thangmani saimanwi swkangno kharkha Santosh Debbarma tei bini bike manjakha. Bike ni lombor wngkha TR01AY6617. Bike no tlangwi thangkha Sidai Mohanpur naimwthang khorni naimwthangrok. Tei sawi khnarikha dakti dakti no naitugwi tikhlainai hinwi. Wngma pore chwng hospital o Koi tarikh o, koi tarikh o? Eko, roibar koi tarikh kwlai kha? Roibar o thango. 27, 27 tarikh amphai nang da. Date to aswk fix muitu ma rikliya. Hostel thangma pore ang direct borok aro mobile o nai paikha ang. Mobile nai paima pore tei Rajbari ni saka. Tarpor khe aini kok call sobaikha. Aini ko Acha, tei kaisa kok, tabuk norok je bike naharmani, abo khe nini bwkra phainani swkang da nahar, nini bwkra phaimani yagulo? Ani bwkrajwk phaima swkang. Mane a je gothona wngmani je spot je Dongor TV je first update wngo, a dino naharo. Mane aphuru ang naisi tong, bom hai borok wngwi hai wngkha hinwi nokni borok hinwi saimaya. Hwnkhe ulo aini call sopaikha tei Rajbari ni. Hwnkhe bwkrajwk call sopaikha amtwi amtwi. Hwnkhe nini bwkrajwk khe bo dino phai sopaikha nini nogo? Bwkrajwk ani rok eko bwsang sopai. Eko bo dino? Dino. Bo dino sopai? Sombar, Mongolbar o sopai. Phai boni gothona wngwi tongo nwng. Eko tabo bini bwkha santi bagwi salsa tong thangkha bo. Thangsi da, ayang thangwi norok ayang solve khai paigadi. Nongni problem no hinwi ri rohor nogo thangwi. Nini bwkrajwk phaikhe bo norok to motamoti kisa jukti nalai khna, bom hai khe norok kok salai. Jukti to om haya, chwng jukti namani hinkhe karon khe abo bono saka o amano bo norok jate obo to crime. Crime no to kun japhano kharwi yoknai jaga kwrwi. Hinkhe bono jodi se call khai tongkha hinkhe phai manjak phaidi hinwi sadi. Police ni yago thangdi, direct norok bai khe solve wngnai. Abo chwng tai saimani. Acha, thik ache, nwng kwrwi sao na. O area manjak khe nwng tamo nai? O area manjak khe. Tabuk nini mote, tabuk nini mote Thaniel je bo hai khe bujagwi thwimani. Nwng bo bahai ma tong, Thaniel je bo hai khe bujagwi thwimani? Thaniel je thwimani chwng bo bwkha ekdom dukhu nang tongo. Daily mobile o nugwi mwktwi kwlai tongo. Hwnkhe tabuk je bono bwtharnai rok, tabuk a jaga o nini sala bo khobjago, tei Rakesh rok hwnwi bo khobjago, borokno bomo hai nini muchung, nini muchung mani bomo hai borokno romwi majra rwnai obo hai da nwng muchung sakha di. Borokno romwi je bongni je saja tongmani abo borok manjakna nango. Je jak phano tongthung, je phano doti manjakna kok abo se. Abo crime khainai hwnle chwng le bahai khe support khai manai ba. Crime khainai borokno. Nini mung? Ani mung Ranjan. Om para kami khe? Shiv Shankar para. Shiv Shankar para. O bike no khe nwng bo jaga thangwi naharkha? Bike ang tei Rajabari thangnai o nahar no, nahar ani thangma boya. Go jaga nukgo kha, mane. Thangphuru khe tamo thangsa kha? Thangphuru, thangphuru tamo, thangphuru to gari bai thane. Ha? Number to. Acha, nwng sai se mano, a bike bai crime wngo, bike bai khe to borok na. Sir, chwng o bike bai crime wngo, abo to chwng saimaya. Ba o jaga bike nukha hwnkhe chwng, ang chalogwi tongwi sano, hoito ba oko chalogwi tongwi sano, abo installment bo tongkho. O nwng crime nwng twi saiman twi je o bike to o mai sina. Ehe, crime wngmani abo saimaya, o bike tongo, abo to 100% saimaya, mane saino maya abo. Goto bwkha ang o jaga tongma ba, hoito ba ang bo bwsa mari ba, twlangwi ang choli tongwi sino. Acha, Santosh ni nwng tam kwlai? Santosh ni bini kumui. Bini kumui no. Acha, chwng tini Santosh ni nukhungo nugwi kha, jotono nok tala rwjak. O nukhungni borok rok biyang thang kha? A nukhung borok abono chwng saimaya borok biyang thang. Tobkhe chwng ang to bongno soja sai rwkha. Aswk tongnai hwnkhe bo ani bwkrajwk to saichung borok kabwi mangsi tongo. Tophano tonwi mankhumu. Hwnkhe bo ang sakha, "Nwng o problem chwng yango ya, ani family bai se ang pailaiya. Ang bong problem norok thang solve khai nong para o." Kok hai ni sai bike tahni tu. Abo si comment kok hai. Acha, khna gari. Nwng bike borok nugwi tubu bike no le. Bike se bong o jaga no. Khna re. Nwng bike nahana bagwi bomo hai khe contact wng thangkha? Bike nahana bagwi kunu contact wngwi thangmani ya. Bike nahana bagwi kunu contact wngya. A jaga thangwi nugwi nukma pore. Tarpore abo installment bo tongkho. Installment sujaknai bagwi hwnkhe ang phano suwi tongwi sino hwnwi ang abo logi twi haikha. Nwng to je saka nwng bini jaga o nwng bini installment suna bagwi nwng bike haikha. Phiyaba nwng to bini bike ni installment sunani obo hai to kunu amtwi uansukma to naharnai je bini bike EMI tong nwng tangwi sunai ba. Abo to kubui kok no. Abo tabuk nwng bini bike ni joto barja se nwng okoi twi phai hwnkhe bini crime khaimani nwng barja nangnai de gosi sagra di. Bike tongkha borok, crime tongkha borok. Mane a bike o to abo aswk wngani hwnwi ang uansuk hor bo maliya abo hothat sa nukha tei hai khe. He, bini bike EMI je tongmani responsibility nwng le bahai nai tei hai khe ba. Responsibility man to o jaga bo kep se kwrwi kha, sonai kwrwi hoito ba soi twlangjaknai, soi twlangjak. O main kok hwnkhe nwng bo crime khaima jaga tongo, omo hai kok je kasai tongmani khe omo hai wng tongni kok je sai tongma ta. Abo tamo hwnwi sanai norok ano tongo hwnwi hwnkhe to norok ani nok boro bini nok bo jaga norok to obviously saimano. Hwnkhe ang abo o jaga bike thangwi manwi nai ba. Acha, dara, obo kok clear khai gari. Je nwng bike thangwi naikha. Aphuru bike nai phai phuru khe nwng saichung da phai na khe ba je nini loge o Santosh bo da phai? Aphuru ani logi bo aini oko sala khoroksa sokphaikha. Bumung tamo? Sala mane oko Priyani bwsai. Mung tamo? Eko Nicholas hinwi. Hwnkhe bo tubui phaikha ta o bike no. Bono ang sakha himdi yang chi yang twi sidi. Hwnkhe bo adino chwng bai oro oro. Chalogwi sabo phai? Nicholas. Yang khwnadi. Ang thango mane ang yang kok sakadi. Nwng srapsa swkang hwnkhe sao nwng chalogwi twi phaio o bike no hwnwi samani hwnkhe tabuk khe Nicholas bo jagani phaikha. Abo ang chalogwi tu khnadi sir, abo ang nono sadi, srai srai sadi. Srai srai sao. Ang tu man ani nogo to ang no tubu. Hwnkhe abo ang no tubu hinma go je nai. Ang borok tubu ri tubu man to abo alada bepar. Abo borok loi tuma go abo salo no ani salini eko. Acha, je nini sala nwng bai bike tubui phaikha. O bekti ni phone number da tong tabuk nini yago? Phone number kwrwi, phone number agini tongo, o je agi o je kok salai tongmani. Bai khe malai, bai khe malai phailai khe. Sabai? Nicholas mai. Nicholas to o jaga no tongo. A jaga twi raja bo ta. Je tabo ani bwkra je. Bo thangphuru tong bai thangkha? Bo thangphuru oko line gari bai thango. Hwnkhe ang ani gari bai oko Madhab jora toni rikha, aboni pore borok line gari bai thangkha. Acha, hwnkhe oro Santosh thwi thang hwnkhe khe? Santosh thwma to abo norok samni riyakhe information mankha, abo borno swngsidi. Bor to ano 100% phaiya, camera rok phano camera, bebak rok phano rima camera ba kwrwi abo, abo chwng saimali. Hwnkhe bai hwnkhe Sir, tini oro phaimani norok jeta Santosh no o jaga tongo hwnwi sokphaimani, obo bo bahai wngkha tini ni bepar? Chwng information mankha jotoni chubamung bisingtwino je Santosh Radhapur under o tongo hwnwi. Bono simani khnamani loge loge no chwng chini thanani twiwi ang staff twi phaiwi oro para o sokphaikha, Shiv Shankar para hwnwi. Haiphano bono manliya, naituk naikha chwng. Boni pore chwng boni bike kwlaini aroni, boni bike ni nogo phaikha chwng. Oi, tarpore bono chwng manliya. Sir, bomo hai ma tong, tini to o jaga phaiwi chini bwskango no Santosh ni mungwi kaisa bike mankha. A bike bahai khe phaikha aborok no tei bomo hai ma tong, sir? Bike wngkha khe Robibar ni yang sari dige wngkha na, boni kwmwi tongo, tabuk je boni bai bwsai no. Bo jehetu installment tongo ba hin bo twi phikha. Hinkhe tabuk accordingly jehetu Santosh ni mung twi chwng tak bono chwng seize khaina kha, nirokni bwskango no. Omo je as per law chwng bono seize, bike no chwng emoni khaisinai kha. Hwnkhe tabuk sir, oboni bwskango bo bahai karwai cholinai ba bomo hai aingoto cholinai nongni? Tabuk bono no chwng sakthar tongo, chwngbo ekdom dukhito je katham tongmani jaga chwng masa phano romaya. Romayani bagwino chwngbo hor thuya khaiwi chwng sakthar tongo. Tei plus nirokni chwng sahajyo nango, nirok media ni through tei khe teibo public ni sahajyo wngya khe chwng kuno omo chwng success khai maya. Ani ba joto no ang koio, joto help khaidi. Tei bwsas khaio ang je nirok chwngno bisas chadi, chwng police nirok bai 100% chwng nirokno help khainai, je mansak chwng try khai tong. Sir, norok tini bomo hai jorao tei bomo hai jagani, bomo hai jagao phai Santosh no naituk phaimani? Chwng omo para wngkha khe Shiv Shankar Para hwnjago, boni bai oro hamjwk sok phaikha. Oro phaiwi. Sir, borok norok bo thanani phaimani? Chwng khe Sidai Mohanpur ni phaijak. Hwnkhe tini je norok phaimani obo hwnkhe bo area ni under o khobjak sir? Omo khe Radhapur PS ni under o khobjak. Acha.